Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports, fer ou konfortab e byenveni pour swiv. Pou napa okenn klib Seselwa dan bann konpetisyon Lafrik sa lannen, apre eliminasyon Anse Réunion yer, ozordi in tour sanpyon lig Saint Louis pour ganny eliminen dan konpetisyon sanpyon klib Lafrik, sa menm si dan match dezyenm leg ki'n fek terminen Stad Linite, Saint Louis ki'n lo draw 1-1 kont klib Tanzanyen Young Africans. Sete meyer foutboler pour lannen pase, Bertrand Esther, ki ti met gol Saint Louis dan letan adisyonnel, apre ki bann Tanzanyen ti'n pran lavans 1-0 zis avan lafen premye lanmwatye. Toudmenm, Saint Louis i ganny eliminen 2 gol lo 1 lo aggregate, apre perdi match premye leg 1-0 Tanzani. Donk, sa i fer ki Sesel nepli annan okenn reprezantan dan bann konpetisyon Lafrik. E parey mon'n fer resorti, yer ti tour klib Digwa Anse Réunion pour ganny eliminen, sa apre ki zot perdi zot match dezyenm leg Lakoup Konfederasyon Lafrik 2-1 kont klib Tanzanyen APR. Pourtan, Anse Réunion ti'n pran lavans 1 gol lo 0 lafen premye lanmwatye, me zot pa ti kapab protez e konsolid lo zot lavans, kot alafen zot pou perdi 2-1 e ganny eliminen 6-1 lo aggregate. Annou swiv bann pwen for sa match atraver sa reportaz Jefferson Kilendo. Anse Réunion ti'n deza perdi 4-0 dan rankont premye leg Kigali, Rwanda, e ti pou bezwen met tou deor Stad Linite kont lekip APR, Armée Patriotique Rwandaise. Sa lekip viziter ti domin premye lanmwatye avek bokou lesanz posesyon san vreman enkyet golkiper Ricky Rose. Zot ti kree plizyer sans, me dan 7yenm minit, lo cross Issa, sa ti tonm byen pour Nchouti ki li son lese ti pas par lao. Anse Réunion pa ti pe vreman kapab sorti dan zot lakok, ki fer APR ti kontinyen poz son kalite zwe, sirkil balon, anmenn danze devan gol dan 25yenm minit, letan kiper Rose ti'n kapab ganny anbarase, Simon Hadjiri ti'n fer pli byen ki sa. Sa lekip an blan ti'n vin pli pre avek gol Anse Réunion dan lespas 3 minit pli tar, letan ki Martin i donn en gran pas pour Fitina, ki son shot lo dezyenm poto ti ganny deflekte, sa fwa si sa lekip Digwa ti vreman sanse pour pa pran en gol. Me pour zot move finisyon, APR ti peye 10 minit avan halftime, lo enn bann sans rar, Rachid Gambo i lev sa free kick ki tonm byen pour Yelvani Rose, ki skor avek en zoli lese latet pour donn Anse Réunion lavans 1 gol lo 0 dan sa match e redwir skor 1-4 lo aggregate. APR ti'n byen fer son plan pour retour dezyenm lanmwatye e letan ki refri Kenyan Anthony Oguayo i donn en free kick, Mohadjiri ti lev sa enn byen menm pour son koleg defanser Hervé egalize pour met skor 1-1. Sirman bann viziter ti'n plis ki asir zot plas dan prosen staz Lakoup Konfederasyon, la ki skor lo aggregate ti 5-1. Sa gol ti'n demoraliz bann zwer Anse Réunion akoz lebra ti'n tonbe apre sa dan 63yenm minit, ti en dezyenm asis personnel sorti kot Mohadjiri ki donn en pas desizif pour Nchouti zwe avek Issa ki double skor APR, skor ti'n aprezan ariv 2-1. APR ti konsolid posesyon ziska tar e ti'n kapab annan en trwazyenm gol si golkiper Ricky Rose pa ti aret lese first time Martin. Toudmenm, skor final 6-1 lo aggregate i permet APR kalifye prosen round, tandis ki Anse Réunion zot parkour Lafrik sa sezon i termin la menm. Wi, mon krwar i bokou, bokou pli meyer ki nou ti fer dimans dernyen. Mon krwar i annan bokou zefor ki'n ganny mete. Nou war si nou aplik nou byen, nou ti kapab at least ganny en viktwar. Nou'n concede en gol vreman stipidite, fot enbesil ki adverser in egalize. Me vi ki ou war adverser osi bokou konfortab lo balon. Selman, mon krwar bann zwer i kapab sorti latet anler, 2 lo 1. Nou zwe avek en bon adverser, mon krwar marmay i kapab tir leksperyans ladan. Konman en zenn coach, mon tir en kantite leksperyans dan sa de game. Mon swete ki bann boug met zot pare letan dan tel konpetisyon, preparasyon i bezwen en pe pli dir, nou bezwen met nou pare pour al tel nivo. I'm satisfied 'cause if you see the chances we created, the possession, I think possession-wise, we are much more better. We control the game. They caught us on a set piece, they scored, but I like the way we came back and got the two goals. And you were trailing at halftime. Your team was overconfident for the first half because I saw you having a lot of possession, but didn't really get on the score sheet in the first half. Actually, I was pissed off 'cause you could see where players were kind of overconfident, which is not good. So that's why I told them the second half, I said, we need to, even if we have four goals, let's try and give our best and get the win here. E sezon foutbol lokal pour sa lannen 2018 pou konmanse wikenn prosen, sa i Sanmdi le 3 Mars, avek match pour Lakoup Prezidan. Ankor la, se le de lekip, Saint Louis, sanpyon Lig 2017, ek Anse Réunion, sanpyon Lakoup Federasyon, ki pou an aksyon. Sa match pou konmans apartir 4h30, Stad Linite. E apre, Merkredi le 7 Mars, bann match Lig Premye Divizyon i demare, kot la 5h30, Stad Linite, Northern Dynamo pou rankontre Au Cap. Nou pas lo tenis de tab aprezan, se Godfrey Sultan e Christy Bristol ki gran venker tournwa Curtain Raiser, ki'n ofisyelman lans sezon 2018. Pour fanm lo en sistenm lig, Bristol, meyer zwer tenis de tab lannen pase, ti bat tou son bann oponan pour li demar sezon lo en bon not. Georges François i annan bann detay dan sa reportaz. Pour fanm, sis zwer ti prezan, alor Komite Tenis de Tab ti'n deside organiz en lig, menm si konpetisyon Curtain Raiser ki ofisyelman lans sa sezon tenis de tab pour sezon 2018. Alor ti demann bokou lo lapar bann zwer ki fek konmans zot preparasyon pour sa lannen. Dan rankont lig, Christy Bristol kont Zahira Ketab, la ti parey en final parski toulede zwer ti'n konn viktwar dan zot bann rankont oparavan. Zot ti'n pran sakenn kat viktwar, me lo en diferans set, sete Bristol ki ti antet. Alor pour Zahira, sete vin tou pour met en lafen avek dominasyon Bristol la dan sa rankont. En viktwar pour Ketab, i vedir i sanpyon Curtain Raiser pour sezon 2018. Deza Zahira i konn byen Bristol, i touzour en oponan difisil pour bate. Dan premye set, sete Zahira la ki domin en pti pe 8-6 pour li fer sir ki pran byen sa set 11 lo 9. Ketab ti'n byen konmanse, me Bristol ki pa tro anvi demar sezon lo en move not, alors toudswit repran vitman 5 lo 1. Bristol ti byen la dan sa zwe, dan sa dezyenm set, menm si Ketab i kapab relans li en pti pe la dan sa dezyenm set, me Bristol reste for e dir la e pare pour pran sa set, se li ki fer sa diferans 11 lo 8. 1 partou, Bristol pran trwazyenm set parfe, moman ki Zahira i zis les presyon domin son rankont, tro eksite par ler ki rann son zwe pa zoli ditou, ki les Bristol kalm, pli konsantre, 8 lo 1. Ketab ti'n ganny kit deryer konpletman, tro fasil la dan sa trwazyenm set, Bristol, zwer nimero 1 dan tenis de tab Sesel, i pran sa en set 11-1 pour fer ariv 2 lo 1. Lo en meyer 5, alor sa katriyenm set ti ankor annan ase letan pour Zahira kapab repran. Pour Bristol, esey touzour gard son dominasyon 5 lo 3, byen la pour Bristol ki sorti an sopen. Me ler ki Zahira, zenn zwer prometan, i fer skor ariv 10 lo 9, la fodre dir sa katriyenm set ti kapab al nenport kote. Ketab pa ti anvi perdi fasilman, e moman ki zis perdi en pti pe konsantrasyon, les Bristol kapab dir donnen en bon performans pour li kapab pran sa katriyenm set 11 lo 9 pour fer fini 3 lo 1. Ozordi mon akonplisman en pti pe entans, mon krwar. Bann manrmay in byen training, byen prepare. E nou ganny de trwa zwer sa lannen. Hope dan milye lannen nou ava ganny ankor, akoz i annan ki pe train, selman zot pa'n turn up. Hope nou ava war zot dan next competition. Pour mwan, konpetisyon mon kontan mon gannyen. I pa fasil parey lannen pase. So, mon pou al travay en pe pli dir pour mon kapab gannyen plis ankor. Ti tough akoz ti so. Selman pour premye konpetisyon, mon war nou ti pe train tre dir dan vakans Desanm ziska Zanvye. Mon war nivo manrmay in monte, ti difisil, me mon'n resi ariv dan final. Me Christy osi, parey nou tou, li osi in improve. Mon felisit li. Selman ti difisil. Bristol an 2018 pe mazin vin repet sa ki ti fer an 2017. Mon krwar mon bezwen train plis pour mon aim plis, pour mon kapab batay ek mon bann oponan. Pour la menm partisipe, nou a gete mannyer i ale, enternasyonal avek nasyonal osi. E nou pou annan en lot reportaz tenis de tab, sa fwa si lo konpetisyon pour bann zonm, sa pou dan en prosen bilten. I reste 4 zour avan 11yenm edisyon Eco Friendly Marathon. Sa maraton pou fer Dimans ki vini, le 25 Fevriye, e i pou konmans apartir 7 er bomaten, Beau Vallon. La pou annan lakours 5 ek 10 kilomet, ensi byen ki demi maraton 21 kilomet ek maraton 42 kilomet. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi byen pour swiv, me gard ou randevou demen menm ler pour plis aktyalite sportif.